say make e jump down. Ah, wetin you wan use am do? Ah, àbúrò ìlélẹ̀ ni. No be training we dey do. Oga, make I jump tomorrow. Tomorrow. Eh. Oya, come down. Thank you. Eh, wà wá bá mi bí báyìí. Hey, Epa. Higher your leg. Epa. Above the ground. Epa. Higher your leg. Epa. Above the ground. Epa. Brother, pay attention. Hey. Abatamanaba scored one. Hey. Very good. You make it. Thank you. Now, the way I see you now, your glory is inside police. Thank you. That's your destiny. You make it, you understand? The only thing wey go make sure say you no do now, say you no drink beer, make you no go dey get belle like your colleague. Eh, no wahala. Yeah, I fit dey drink jedi. For dey drink Capri-Sun. Oya, brother, pay attention. Oh, market come close today. Eh? I don't know where this girl go sef. Hello. I want to buy bread. How much? How much own do you have? There's 200 naira, there's 500. Which one do you want to buy? Tell me. I'll give you. 500 naira. Nylon. I don't have nylon. Oh, no, no. What do you want me to do with it? I should carry it on my head. Ha! Eh, so should I not put it on my chest? Should I put it on my chest? You know what? What do you mean? Eat your bread. Rubbish. Can you imagine what this Opalenga idiot? Must you come here again, I will show you. Idiot, with your bended knees. Idiot, animal. Wetin happen? You and that girl na just dey happen una sef. Wetin she do you? Abeg, comot down. Wetin you want? No come waste my time. Hey, who say? Who say na? I don dey tell make you no call me Use. My name na Uche. No be Use. Wetin dey do you? Abeg. Your name na Use. Frog and toad no different. Na only their surname different. Wetin you want? I wan make phone call. I wan make phone call do fast. One minute na 30 naira. No be say the one wey you see the one money, you never pay me o. I dey like wetin you dey do o. 30 naira. 1 minute na 30 naira. Why I dey call? Why I dey call 1 minute 30 naira? The last time wey you come, 30 naira you do am. Na 20 naira. Never give the one wey dey owe me o. I no like wetin you dey do. Oya, bring am here. I go give you your money. Do fast. No be your fault na. No be that idiot wey say she dey come her house since. Don finish my credit. I don call her, call her, call her. She dey come since. Na you she dey come. No good. Hello, Simbi. Come, come, wetin dey do you now? You say you dey come my place since 3 hours ago. You say you dey inside traffic. Which kind nonsense, nonsense, mumu traffic you dey? Inside traffic na you dey since 3 hours. You don almost reach. Eh, okay. How many minutes? 1 hour. Come, wetin dey do you now? Excuse me, sir. Hello. Excuse me, sir. Hello, how are you? I'm okay. Please, do you know where I can find a cobbler? Ah! The person that have it is no more in this area. Oh. He's now living in, what's it called? He's now living on a island. Understand? Because you have moved away from this area. Excuse me, do you understand the question I just asked you? Yes, I say you need somebody that have a cobbler. I mean, because the other person is working in Nigeria, in America, he now come to Nigeria. But he now leave Mushin, you understand? He now go to Lekki since. That time he now win snake competition. So that's what I'm saying. Look, if you don't understand the question, it's better you ask or just shut up instead of just saying rubbish. I think the one wey see person wey dem see me see trouble. See person wey dem wan help. Before you be like BlackBerry board one charger. You're very stupid. You are very stupid. Idiot. Or the idiot. You wey no fine. Person wan help you, you still dey talk nonsense. You see that your slippers, that your slippers wey cost. You no know say na God cut am. You wan go find man for house. You no know whether dem go use you do money ritual. Go show am na, na your gown go tear next time. Eh? Hello? Yeah, hello? You no cut since. You say who die? Ah, Aunty Nobi don die. Ah, wetin kill her? Death. Ah, death no good o. Death no good o. How will she be person wey when she die? This afternoon. Ah! Oh, I go call you back as I dey like this, my body no dey okay. I go call you back. Ah, Aunty Nobi. This woman wey be dey talk Aunty Nobi. She never enter 29 years old, see she don die. Life no good. People wey good na dem dey die. People wey dey do bad, dem no dey die. E no good o. Make I go cry for house. Come, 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 come here. Na 30 minutes. My money na 900. Yeah. Take it. 900. Yeah. Shey you see say you no be good person? You see say I just lose person, you no even fit say, "Brother Shaggy, sorry o." Wetin happen o? When be the way keep me o? Sorry o. Shey you go drink juice? Take calm my mind. You no ask me, dey talk about money. How much is money? How much is my money? Na now they owe me am, but no dey owe me for everything. Two five. Two five. Two five. Go go kill me. I'm so angry with you. I'm so angry with you. Pastor Faro, no vex now. Shaggy, I gave you money to bring Davido. You did not bring Davido. Pastor Faro, no be say I no bring Davido. You understand? I call am. I call Aunty Lati tell me say, okay, Davido say he dey purge. You understand? Say dem no know wetin he chop. Pé he don go chop something outside because Chioma no dey to come cook for am. So he go Mama Put go buy rice 100 naira, two moi moi, two roundabout and two shaki. Dem say na since he don chop am like he don dey shit up and down. I come say, ah ah, I go come call Davido make he come perform for your church when he dey shit, you understand? If you go just collect mic shout shepe for altar, if he go shit hot shit for body, I say no, let him rest. So I go bring am later. Shaggy, do you know that because of that singular act that Davido did not come, they chased me out of that church. See where we are now? Is this place? Does this place look like our church? Me sef, I surprise. I say make I come meet you for uncompleted building. I think say we get one armed robbery job. Shaggy, this is the church. This is where we are now. We don't have money to pay for that place. If not for somebody I helped 30 years ago that gave us this place, Shaggy. Ah, God bless him. God bless him, Pastor Faro. Na him give you this place. Wey make you still dey use this place. God bless him. See, no worry. Anything wey spoil like this is God. That's how God used to work in a mysterious way. You understand? No worry. There's a Yoruba saying that say pé ilé ọba tó jó, ẹwà ní bùsí. That's mean pé the house of a king that burn is bring ẹwà. Shaggy. That's a beauty. Shaggy, the only reason why I've not arrested you right now is because God told me he wants to use you for his work. I will thank God. Don't thank God yet. Do you know you lied to me? You lied to me that you printed posters. I only saw one poster on my street because you know that that's the street I pass. No, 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 no be only one poster I print. Na two poster dey your street. I put one for front of your church and I put the second one for that junction. That one wey dey that junction, na APC people or PDP go comot am during election. No be say, ah, shey I go dey lie for you? Na how much I collect? How much is the money that you give me? Because of money, I will not be doing anyhow. It's not like that now. See, Pastor Faro, no vex. You understand? See, e get something wey dey happen for social media now. Pastors for South Africa, na dem dey reign now. All the pastors wey dey Nigeria, dem no even know dem. But all the one wey dey South Africa, dem know dem worldwide. Wetin dem do? Na dem just dey do one small thing. One talk say him go heaven, he go snap selfie with God. Imagine something wey be say we even get my idea pass down. Another one say God call am for phone, he dey follow God talk. The one wey come scatter social media na the one wey talk say he raise dead body. Wetin be? Shaggy. Wait, that. Ah, that's true. That's true. I actually saw it. That's why I called you. Abi? That's why I called you. I know say Pastor Faro will be watching the television. Shaggy. This is the way of Shaggy. Don't worry, me, I don settle everything. See, I don arrange three boys. Yeah. Wey be say dem sabi die well well. You understand? Just tell them say make dem wake up like this. Dem go wake up like dead body. Naturally, na so that's the way they are. No, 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 Shaggy, Shaggy, no, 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 no. See, these things, eh? In our pastor school, they taught us three is a crowd when you want to do anything secretive. You understand? Because if we involve people now, the world will know. It's called casting. They will cast us. Okay, so make we use two people. Shaggy, you can do it. No, Pastor Faro, no worry. Ah, me, I too dey do thing for you. But as I dey like this now, me sef, I dey do like a Brother Shaggy Foundation. You understand? I'm bringing up upcoming people that they will go inside this business. You understand? People that their talent is a hid. That is a hid inside them. So we are bringing them up. Make you use them, they're good. No worry, they no go mess up. That makes sense. So that people will not say it's only Brother Shaggy that is doing miracle. They will not suspect. That's true. You understand? So I know. You are a very, oh, Shaggy. Ọ̀pọ̀lọpọ̀, the brain is there. When do we start? When do we start? Time no dey. Ah, Bishop Apẹni, ẹnìkan pẹ́tẹ́. It's this evening. We start this evening. No problem. I like that. I like that. Shaggy. Pastor Pharaoh. Shaggy. E dey there. Yeah, we will see. Where you dey go? No say me I dey go this side. You dey go. You no dey go same. In the evening, we will come back now. We adjourn. Go give me transport fare because na I carry okada come. Which money? Shey me I dey waka up and down ni? Ewo mi, me I dey waka up and down. Oya, bring T5. Pastor Pharaoh. So the girl come like this. So these are the three people that I say they will come for the Oh, for the rehearsal. For the training. So this one name na Okunu. Sọ̀rọ̀ jẹ́ kó gbọ́ ẹ na. Okunu. Okunu, yeah. Pastor, my name na Okunu. I be die hard. I dey die well well. Shaggy, please, come. This guy is too fat. You know we don't have money to buy coffin that is large in size. Ah, ah, Pastor, you dey talk about my size? No worry about that size. Only 3 days fasting, I go dry up like fish. Can you work out? Ah, work out? No, that one easy pass. Shaggy, wait. Give me five press up here. Only five? Yeah. I go give you 10. O ṣe Okunu, Okunu. Oya, one ọmọ mi, two ọmọ mi, three. Ah, ológun. Oya, come outside. No, come on, my friend, will you leave this place? Second chance. Why not second chance? Is this second tenure? Come on for election. Second chance. Sorry, sir. Do well now, this one na audition. His name na Agent of Laughter. Yes. That's his nickname. He's a performance. But this is not a laughing matter now. No, na that one na him second talent. So this one na another thing wey e fit die. Yes, you can. Die, let me see. Shaggy, this one is, I don't know if it's epilepsy. Just raise am from dead. Rise up! Wetin dey do you? This one will spoil market. Dey go. Please, na no dey listen. Only small opportunity wey dem come give na, na still dey spoil am. Dey go, ja. My suffer, this one na why I put am for last, because you put the best in the last. This one na my boy. When mama die, dem put am for my hand. Pé okay, help me to nurture him. Sọ̀rọ̀ na, him name na Wos. Wos? Wos? Sọ̀rọ̀ owó ẹ ló ń ṣe lé. My name na Wo. Ah. Wos. Na so e dey. Shaggy. No worry, no worry. Just go straight to the point. Make e die. Die. Shaggy, are you sure? Wait, you can die. You can die. Má sọ̀rọ̀ jù. Tó bá ń sọ̀rọ̀, ọ̀rọ̀ tó máa ń sọ yẹn náà ló máa ń. Oh, yeah, let's just. What? Wait, wait. I wan know if shey na Nollywood, Hollywood, Hollywood, which one make I do for here? I say just practice how to die. No vex. Do Nollywood die. Sorry, Pastor. Wait, shey you go talk arise before I rise? Oya. Young man, young man. Oga mi. You, No worry, oga, mama. Please, please, please. Shaggy. You go see, you Máa pariwo jọ. go see baby o. Orí mọ́mí ẹ dàrú ní tọ́wà. Shaggy, what is this now? No vex. Eh? These people you are bringing, these people can't do the job. Pastor Pharaoh, You want to expose me to the world? No worry, you know wetin? Because of who you be, because you are my own person, no, I go do am for you. Shaggy! Shaggy! You na my person na. One, we are always one. Yeah, one. Your money na 35. Wetin? E too small. For what? For die na. Why? Why? Oya, go carry your family member. Go carry your family member, make dem die. Go carry your family member, make dem die. Shaggy. 30, 30. Eventually. Living God, oh. Eze, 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 no one like you. In Jesus' name. In Jesus' name. Sister Nkechi, Ekwueme, Ekwueme. Do you want God to use you before me? Sorry, Pastor. In Jesus' name. Ah, when I heard the death of Brother Shaggy, I was pained in my spirit. Ah, even though Brother Shaggy was filled with so many sins, but God told me to rise Brother Shaggy because he has impacted the society. Oh, Aubameyang, Lacazette, hey! Hey! Holy Mass! Holy Mass! Holy Mass! Rise up! Rise up! A few moments later. In Jesus' name. Amen. Someone who has died for a long time deserves to eat. Give him food. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eat. Woo! In Jesus' name. Amen. Just calm down, calm down. I will give you your balance. No tell me make I calm down. Give me Praise the living God. Hallelujah. Give me my balance. Jackie, calm down. Show me calm down now. Please, people are watching. Okay. Praise the living God. Hey, wait, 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 wait. Never praise the living God. Wetin be this? How many meat be this? You have been dead for quite a long time. You need to eat. I am not dead for quite a long time. And so what? And so what? Shey na wetin we plan be this? I don die for like 3 hours. I don open mouth for there like house fly dey enter my mouth. Praise the living God. Hey, no praise, no praise this kind living God for there. See this kind nonsense meat wey you buy for me. If you dey chop for house, you fit chop this kind meat. Mommy G.O, see, no allow me vex o. See the meat wey your husband buy, you stingy o. If you no see anybody tell you, you stingy. I mean, when you go, we plan something, pé make we, I don't like am. Pastor, do something. Na never see were o. Praise the living God. It's okay, it's okay, it's okay. It's under control. Wetin dey do you? Hey, make una no tell me say make I calm. Hey, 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 calm down. Hey, hey, Papa, give my 35.